¿No lo crees? No se lograron algunos anuncios que hizo. ¿Mintió el presidente o se equivocó? Yo creo que se equivocó, sin lugar a dudas. Primero falta que tiene medio Estado, ¿no? En Argentina, un país con la capacidad productiva que Argentina tiene, se maneja de las finanzas, se maneja de dinamita del dinero. Nunca tengo problemas. ¿Se le gusta ver? No, es un avión. Parece que hay un acuerdo, no se levanta de que está un paro, no cumplieron lo que se dijo. Entonces, parece que tenemos solamente aquí una estructura para hacer un acuerdo social. Con todos los sectores, sentar en una mesa todos los sectores. Entonces, lo mismo que como hizo Perón cuando volvió de su exilio. El gran acuerdo, en 2002, diálogo argentino. Estamos a todos. Ah, mirá qué trencito que tiene, que trajo Evo Morales a Bolivia. Pero lo que vamos a trabajar con esta seguridad,